Audio Jungle. Audio Jungle. مرحبا بك رمضان، رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان، رمضان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sining umma selleng ye engkae riamasei lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuru'ki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka mukki riwereng adisi-disingeng nennia pammase. Salawat nennia pappasalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi suro mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng ye engkae rimasei lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi wettu mabbere wasiat i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri duae sahaba'na, iyanaritu Mu'adz sibawa Abu Dzar. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri duae sahaba'na ye, "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Bettuangenna, itauko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegi-tegi ko monro. Akkacueriwi amala ja'e sibawa amala decengnge. Niscaya ero amala decengnge leddai dosa amala ja'e. Nennia pergaulilah rupa tauwe sibawa pangkaukeng makanja'e. Sining umma selleng ye engkae rimasei lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye wasiatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mungkin secara khusus kalau kita melihat konteks atau teks dari hadis yang telah kami sebutkan, nasihat ini diperuntukkan kepada dua sahabatnya pada saat itu. Naikia hakikatna ye wasiat e tentu lao ri umma'na secara umum, termasuk idi maneng. Sehingga kita perlu juga untuk mengamalkan apa yang diwasiatkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Wasiat mammulanna iyanaritu makkedai Nabitta, itauko lao ri Puang Allahu Ta'ala tegi-tegi ko monro. Sining umma selleng iya engkae rimasei lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiat yang pertama ini yaitu takwa. Perlu yisseng makkeda ero takwae iyanaritu laleng asalamakeng ye engkae batasiwi pacallana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lao ri atanna. Sining umma selleng ye engkae rimase lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura yisseng makkeda takwa bettuangenna secara sederhana iyanaritu leipigau'i yaregga leifukengkai sining anu naparentangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padanna sumpajang parellu. Riisseng makkeda ero sumpajang parellue adalah kewajiban bagi setiap muslim, baik itu laki-laki maupun perempuan. Nah, ketika kita bertakwa, maka leipukengkai yasengnge sumpajang parellu atau sumpajang lima wettu. Makkutoparo puasa, puasa ri uleng Ramalang. Maka itu wajib untuk kita tunaikan, sehingga kita bisa dikatakan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, di dalam wasiatna Nabitta ye dijelaskan bahwa bertakwalah, etauko lao ri Puangnge tegi-tegi ko monro. Artinya, di mana saja kita berada, tegaki monro, di situlah juga kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko paddare'ki, engkaki ko dare'e pole wettunna sumpajangnge, maka lejamai. Lejamai ronnangnge sumpajangnge. Kemudian, sining umma selleng ye engkae rimase lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiat madduanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyanaritu, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik. Niscaya perbuatan baik itu akan menghapuskannya. Bettuangenna, akkacueriwi amala ja'e sibawa amala decengnge. Nasaba amala decengnge leddai dosana amala ja'e. Sining umma selleng ye engkae rimase lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi rupa tauwe onronna atassalang. Malomoki maringngerang, malomo tokki takkalupa. Ata paling makanja'e ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyanaritu narekko nasadariwi alena tassala, maka magatti'i toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoparo napakessingi amala-amala decenna. Pada-padanna, narekko tersadarki makkeda, "Weh, onnangngero engka anggotaku atau silokku, silessurekku pura ujanci, de'pa utunaikanni." Maka pada saat itu kita sadar dan segera beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tentu diiringi dengan amal kebaikan, amal kebaikan. Pada-padanna disegerakan eronna jancitta ditunaikan. Kita tunaikan janji kita kepada saudara kita tadi. Ya. Setidaknya kita bisa mengkonfirmasi kepada yang bersangkutan bahwa, "Maaf, wallupai janciku onnangnge, kapan kita bisa bertemu?" Tentu, sining umma selleng engkae rimase lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal kebaikan, amal kebaikan ini, ya, banyak macamnya. Kemudian perlu riisseng makkeda dosa-dosa amala ja'e ye weddingnge naleddai pole ri amala decengnge, iyanaritu dosa-dosa biccu. Ya. Jadi, dalam syarah hadis ini dijelaskan bahwa dosa-dosa dari amal keburukan itu dapat dihapus oleh amal kebaikan, dengan catatan dosa yang dimaksud adalah dosa kecil. Ya, beda halnya dengan dosa besar atau dosa maloppoe, harus pi tobat nasuha, tobat yang sebenar-benarnya. Kemudian, wasiat matellunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Ya. Bettuanganna, pergaulilah rupa tauwe sibawa pangkaukeng makanja'e. Wasiat ini, ya, mengisyaratkan bahwa kita dalam bergaul dengan sesama manusia, dengan sesama hamba Allah, harus diiringi dengan akhlak yang baik. Isadari makkeda, idi rupa tauwe de yulle tuo ciale-ale. Kita tidak bisa hidup sendiri. Kita harus hidup bersama-sama. Untuk menguatkan kebersamaan itu, tentu engka seddi perlu diperhatikan, iyanaritu akhlak, iyanaritu pangkaukeng, pangkaukeng makanja'e. Inilah yang bisa menguatkan kebersamaan kita sesama manusia, sesama hamba Allah. Oleh karena itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan, "Pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik." Sining umma selleng iya engkae rimasei lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tiga wasiat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang pada saat itu disampaikan kepada kedua sahabatnya, yaitu Mu'adz dan Abu Dzar. Dan tentu hakikatna ye wasiatna Nabitta e diperuntukkan untuk umatnya, untuk idi maneng. Sehingga dari wasiat ini, barakkuammengngi wedding diamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, selama hidup kita di dunia ini. Yang pertama tadi, kita senantiasa bertakwa kepada Allah. Lipugau'i, yaregga ijamai sininna parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan kemampuan kita dan di mana saja kita berada. Kemudian yang kedua, iyanaritu iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik, niscaya ia akan menghapuskannya. Bettuangenna, narekko tersadarki puraki mappegau anu masala, anu nacaccai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa dosa-dosa kecil, ya, segeraki bertobat, kemudian perbanyak amal kebaikanta. Ya, pada-padanna perbanyak sidekkata, ipakanjaki sumpajang parellutta, memperbanyak salat sunnah, dan lain sebagainya. Kemudian yang ketiga adalah kita diwasiatkan untuk bergaul dengan manusia dengan akhlak yang baik. Ya. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Semoga bisa memberi manfaat bagi kita semua, dan khusus bagi kami pribadi. Narekko engka kuranna, itu murni datangnya dari kami pribadi, dan jika ada lebihnya, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.